بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakomori mdjihundrao harumwa ye masiwa ya Komori. Wakomori mdjihundrao pvondze mwe Komori. Bal Wakomori ikao ngamdjihundrao rangu La Réunion, udjiliya harumwa ye ntsi ya Farantsa, ntsotsana amani na usalama nazimwendeleeni, nyi wandru mdjoka uridunga hapvaha mdjo hundre bahati mridunge harumwa ye live yahatru inu. Nana mdjoka hundre bahati mridunge wakati wa udjao uwo. Bali hata wandru wakao ngamdjoka uridunga harumwa ye chaîne ikao ye site ya Habari za Komori. Lo usiku wa leo inu tsirenge e fursa inu ndje nirongowe mbapvi ha mirongo zina ishiya yahusu wanu wanaziromba mbuzi wahe e Comores Actualité. Ndje niwarongoze pvanu leo. Sincèrement, ngami direct usiku wa leo inu, ntsina kaurenga muda mwindji. Sha tsidja ndje nirongoze hari mndru wambwa Kamlasi na Lasalase. Ntsudja niwafanyie droit de réponse. Sha ngamdjo niwarekebeshe. Uka ngamwelewa ka kwatsina hikima, kwatsina ankili, ndjadjo ridja ndo djibu mbuzi. Sha tsirenge miadi ukana henu wakati ndjo hundra mndru hatsaha yandjiye mbapvi harumwa ye vie yahangu, hau yambe ndra nikaze ndrabo. Ngam, ne namna nilo na ze renseignements za kantsi rasmi. Hauka pvanu si wandru ritundao, ritso ulala djuma hufikiri. Ye namna ladhimu rambe kweli, izo raparisa. Apvo nge, tsionesa ukana hainu wakati mbuzi idjo ufanya mtsendje, ye udjo le hasara nde mwenye mbuzi. Apvo nge, wandru wa Comores Actualité, waonesa ndrongo ukana ye mana na kauni niwaniyao uzuri wa dini, ye mana nahafiliha ne dossier inu, pvanu ngammo tsirumwa ni Ustadhi Musa Adamu, pvanu, ani, ndjena tsitore bambao, ani, wankaza makala mendji. Wandru wendji wanipveshe video, mi kado wa suivre. Sha ngapvo wandru wendji wafanya hata wanidjuza ze ndrongo zahao izo. Nde mana nakaurenge fursa inu leo. Ndje nirongowe pvanu, niwarecadre wandru wanu wahe Comores Actualité. Ndi niwarongoze, parce que yandjuo uka ye mndru ulo derrière harumwa ze affaires zahao zinu, harumwa ye dossier ya uzuri wa dini, uhi Muhammad Ismaila Homde, na fundi Mugalidi, tsizamba ngamdinzi répéter pvanu. Ngaridjo pvirilia mbapvi tsena, rambe mbapvi ye situation ilo harumwa entsi, kama kawaida, rionese mbapvi ye zadjiri, mwanashe watru ola yahafa, karina uparo diwaze dossier yauka, hainu wakati ridjo urenga pvanu, ngaridjo hamba na ngaridjo hamba za nyumeni, hauka ye communiqué yaroha leo, ngiyo wadjibu ritowe mbapvi, ye namna rafanya ze analyse zahatru, ne namna raelewa, ridje rionese mbapvi pvanu ye ze fikira rilo nizo. Hauka sisi, eze anzima rarenga, nde namna ya ushinda ritunde ye zilio harumwa entsi, ridjuzo wa Komori. Si tsi ma journaliste, si tsi wandru rilipvwa umba hindru, si tsi karitsina besoin ridjulane na wandru, sha karitsina djadja pvanu dje ridjulwa. Hauka ngari aminiu, ndro ndro ndro. Ukana, tsi pva sibabu nde Facebook inu, sha ngarirambulwao, o midjini rapvuha, ngarirambulwao, o mahala rapvuha, ne mabavu rapvuha, et cetera. Apvo nge wa Komori watukufu, heze ntrosa za kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Riwono pvaroha communiqué yahe mahakama ya Komori, yahusu omfo wahe mwananyasi Fanu. Alaikum salam, Hadji Mbaye Swalihi. E mwananyasi, mwanashe watru, haulwawa, hama nde namna rizidjuwa upia, sha ye communiqué yaroha ya mwando, yahe namna procureur de la République yarongowa omfo wahe mwanashe watru, ne namna yahe communiqué yadja yaroha leo. Ani mndru nguelewa ukana ngapvo hidza. Ngapvo hidza shatumba mpaka harumwa Yezi wiyo, wiyo, wiyo. Ngapvo hidza shatrilwa no wandru wahe ezi. Hosoni mwa Wakomori watsidjuwe ze kweli. Apvo nge hena mna djini bahari ya rilamwa ya rinikaze ndrongo. Rirenge yanzu madjeri wonese mbapvi. Izo analyse rifanyao pvanu. Hauka pvanu, mwanadamu yambilwa ndrongo, hau yaona ndrongo, hau yaishiya ndrongo. Mndru ufanya hazi she hitswa, hatsudju, haelewa, hani hata même trois, quatre fois, hata cinq fois, pourquoi pas, no ili uyelewe ndro eze ndrongo za ndo wambilwa hau waziona. Apvo nge Wakomori. Mimi heze analyse zahangu. Ngaramba we namna ze ndrongo zadjiri. Yambwa Raisi Azali haziye motro ula tsi ulwawo. D'accord. Ngapvo wandru wandzao ike e mwana woyi haulwawa sha Fatihu, Lukumani, wandru za Azali, ne famiyi ya Azali kwatsuzidjuwa. D'accord. Pvanu, ngamdjo ka urepele mbapvi harimwa wasiku wa Komori Sud wa Zahara kapvale hadisi yahusu Faisal wa Abdusalami, wo muulwawa wahahe, wo mfungwa wahahe, hata dja ulwawa. Marehemu Faisal Abdusalami, Azali tsi nde ya mumwa. D'accord. Sha pvanu idjo, harumwa ndrongo za ezi, yo ukiri wandru wakantsi cercle ndaona raisi wa hadisi, raisi ngutotwa ramuo lahahe. Ukana mndru fulani, Faisal Abdusalami, ola ndo harumwa ze plan lo nizo piya, sha ola nde motro nilo mwara naye. Pvaruha wandru harumwa cercle ila wende wafanya mpango, ili wauwe Faisal, ili wa rendre président heureux, yake en paix. Sha tsi uka Raisi Azali, ani, hatowe amri kana nde ulawa yafe, mfano. Donc, pvanu, raisi hamba ye mwana yatsi ulawa. Hadjuhe ntswa pvili hambwa haulawa, hafu. Est-ce que apvo raisi kadja cotiser wo muulawa wahe mwana woyi? Hau ye famiyi yahe kwadja cotiser? Na yapvo leo inu ye mahakama wadja wamba ukana kapvatsi enquête, kapvatsi ndrongo zendao, harumwa enquête yahusu muulawa wahahe. Est-ce que apvo raisi yeye kani, enge Raisi Azali kadja ka au courant wo muulawa wahe motro woyi? Procureur wa mahakama wadjo dja watowe amri le wambe ukana ye enquête izilihana, hau ye mana wa izi yanda pvoka raisi hamba, yo mafitina msamzi ya safu. Yapvo hadjibiwa. Yende namna rielewao sisi, yende mbapvi nkili hatru iliyo, ukana raisi wahe daula hambe motro woyi yatsi ulawa, d'accord. Hadjuhe ntswa pvili harumwa 10 heures hambwa haulawa. Hambwa hafu. Hafu naturellement, d'accord. Yapvo lazimu pvabulwa enquête. E enquête iyo, iyo nde lazimu izalihane, wandru wadjuwe haulawa wadje, e hafudje. Halafu idje mahakama wadja wamba ukana kapvatsi enquête yendao, pourquoi? Parce que yapvo inu hadisi yahe daula, pvanu e daula na lazimu mu assumer ze responsabilités zahanyu. Rizamba harumwa ze video zapvira ukana, pvanu ze ntsi piya, tsionesa exemple ya Mali. Usiku wa Idi, Assimi Goïta kahandza ulawa yatwa shono nde heli ila yadjiri Azali. Ho Idini. Ye motro yafanye acte ha classiwa sans suite, wandru kwatsudjuwa. Haulawa hafu. Bahi zihisa. Sha ye sirikali ya Mali wa assumer ze responsabilités zahao ka wo ndo wafanya ze ndrongo. Apvo nge pvatsike matsatsaliano, parce que pvanu ripvo harumwa mna ntsi mtiti. Mna ntsi ikao ani, mre osirilo pvondze hunu, mre ambiya mndru ngapvo wandru ka mndru hamba, mi Mkomori, ye Komori iyo ihanda hu. Eka utsuambiya mdjeni ukana mi Mkomori, ye uhuzisa ye Komori ngiyo nda hu. Yende ani, parce que ye, apvo kardi umwambiya ka ngiyo pvahanu fulani entre Madagascar na Tanzanie na Canal de Mozambique. Ye urdi hadi, combien de population? Huamba 1 million d'habitants. Yo kayidja timu, sha nditso hamba. Ngapvo kwata si usubuti ramba kana 3 millions ili mndru yedjeze hu. Ka mndru haeleweke mndru ikana kawangaliya harumwa Google. Yaani, yapvanu tsi ndo wakati hapvaha Wakomori ngwapashiyao, Wakomori ngwazunguliyao, ngapvo nouvelle technologie, hutsoka mahakama, ne sirikali mkentsi mpange shiyo. Sha wambiwa Wakomori ndrabo harumwa miharibati. Sha kamtsu assumer ze responsabilités zahanyu. Msanga mrenge ntsi mateka. Ngamfanyo izo mwandzao. E yapvo hapvaha nganyinya uhara wa hindri. Pvoko nyi ndo mlo ne ntsi mairenga mateka ha nvu. Na mu assume les responsabilités. Mwambe ukana bo ye enquête ketsuhenda parce que inde sirikali, sirikali kerisera. Izo ndizo shefu hanyu yakahamba, uka kapvatsi ndrongo yezidjo umredjeza dingoni. Radja razonesa pvanu ze video zapvira ka ho ukweli, Azali hapvuhe kibri. Hauka zila kazidjaka uzilinda, zidjiri. Kapvatsi mndru ya paro kantsi ya zifikiri ze ndrongo zila. Sha zidja zidjiri. Yapvo nyi sirikali, mlo na ze nvu, na mu assume ze responsabilités zanyu mwambe motro ola hafu, yedjo kahamba ya ritsi djau, ya djau sha hafu, rimwafu. Djera hata usiku hosoni mwa Mnyezi Mungu. Hosoni mwa Mnyezi Mungu. Yono pvahanu mdjo himiswa ho mdo mdzima. Sha mdru atsambe ukana hari pvala, woyi hendo tsaha ya uwe ya raisi. Mana nde hela ze ndrongo heli zapvira. E motro haulwawa, ha ndrongo mbili. Suwa ha heze mbuli yo ne torture, hawayi hendo délire yambe kana pvanu tsirumwa ni mndru fulani, yalo harumwa yezi mfano. Tsizonesa harumwa ze video zapvira. Uka harumwa ze analyse za hangu ne namna raparisa ze renseignements. Motro woyi Fatihu woyi, wa SGG wa ndrabo woyi, woyi ndo nge udingoni mwa ze ndrongo zinu. Sha ngapvo wandru wambuwe motro woyi, wani wahundre uhuna, wahundre, ani wahundre djirma hosoni mwa Fatihu. Yapvo ngapvo wadjo hamba ukana tsi Fatihu sha mndru fulani. Sha si wasande namna raparisa ze renseignements. Ka Fatihu hasa hakombara, haelewa ka kapvatsi namna ndzia ya ukana mbabahe, ya manipule mbabahe, ya votewa, kana uparo, haitswa udéputé ya mbu. Fatihu katsutsaha yaredjei dingoni, ngwandzo yarenge ntsi yahatru mateka. Tsizonesa harumwa ze video zapvira kaye namna he motro woyi yafanye acte. Woyi hakahandza ya, ani Fatihu ngwa, hakahandza yarumilwa. Hau harumilwa ni ma occidentaux wanu wa Marekani. Ili yafanye mbabahe hama Idriss Déby. Ngapvo wandru wadjo uhelewa nayi wambe ukana ayi Fatihu nde yadjo subuti ya uwe mbabahe. Pvanu kamtsuelewa mfereza yezi. Ye mwana wa Idriss Déby hau, ani ha participer, hatowa mbabahe dahilani. Pourquoi? Yo yezi na promesse na ndrongo zindji. E ma occidentaux harumwa upiha na upvahuwa. Yo kapvatsi mndru yadjo shinda yambe ba hari we mbabahe, hari we yo mwandza, nde mwana mhuu, ndrongo za yezi. Iyo hata ye mwana mndru yazaya mndru djwa humtowa fidiya. No ili ugarde pouvoir. Harumwa ze ntsi za Afrika pia, no ma hata ze ntsi za Asie ho. Apvo nge, e sirikali na mu assume ze responsabilités za hanyu. Ndo pvahara kandza riwaswili. Colonel Naufali, hahaya mdjini. Mwana mshe wa mufti, Sabik. Rihudjuwa ohe namna ze participation za udziro. Randze maha yapvira hata uhundra leo. Haini pvahanu pvwalo mharubati mdziro. Wa uka ngapvo wandru warende wa utsi hindru harumwa entsi na ukolonel Naufali yetsoka mengoni. Yapvo leo inu ya utsi mataanjabu. Eka rishiya Colonel Naufali ha participer harumwa ndrongoo za utowa roho, kuyide bazi yahe. Nyi mtso, nyi mwishiya wele dzina bahi. Nyinyi ngamumwishiya wele dzina Colonel Naufali. Sha kamtsushinda mwarambuwa kana kapvatsi wanadamu ma criminel wahuu harumwa entsi yahatru. Madhwamana wa ma criminel. Wako ukotize criminalité ndziro harumwa entsi yahatru hama Colonel Naufali. Na mwangaliye Colonel Naufali weyinde militaire. Yako uva komba hende hafanya bundjiliyo bandani hahe la politique. Weyinde militaire ya, yaani yatsuwege tenue yenda député harudi ya ivaya pvapvo yaredjeyi we militaire. Izo violation, izo viol. Yapvo wandru hama nda wao tsi wandru wadjori ya hutowa mndru roho. Hau warenga stylo wandzihe. Pvanu kapvatsi mndru uko handziha, hama Colonel Naufali. Harumwa esirikali wandru waili, Azali woyi, ye urumia wandru waili. Ewa mwando, Abodo, Nurdin Abodo. Haini ndrongoo za miharibati. Haini ndrongoo za muharibati za husu sharia harumwa entsi yahatru. Kolo, ndopvi, Nurdin Abodo, ye stylo yahe 10 millions. Ndo utsoka hari ngondo ya hule, eka raisi Azali hampara hamwambia mba ukana pvanga ndzo ufanya ndrongoo fulani, fulani za husu sharia. Yapvo towa 10 millions na hule stylo. 10 millions stylo. Yo nde namna wanadamu wao waheya. Ewa pvili harumwa ujeshini, harumwa ze criminalité ndziro, Colonel Naufali. Ngapvo ndrongoo zindji zapvira harumwa entsi yahatru za Docteur Assadi, marehemu Docteur Assadi, harumwa situation ila ya husu Kombo, Ze ndrongoo izo zontsi pia, Colonel Naufali ha participer ndro harumwa ze ndrongoo izo. Apvo si wasaya, rahundra bahati ridjuwa wandru wanu heli yahao. Karidjadjona bizarre, karilona Colonel Naufali ha participer harumwa muharuba ati mdziro wa husu ndrongoo za utowa roho. Kwede base yahe. Wakomori kwadjaka ulinda ndrongoo. Wakomori kwadjaka ulinda ndrongoo za nyumeni, za husu ye mwana woyi ya ulwawa, husoni mwe sirikali. Kwadjaka ulinda hata. Ye sirikali mdjifanyia nayi, emana ngamfikiri ukana pvanu Wakomori, mo malaba hama ndawo wamdungani, pvanu hata walo ndawo nanyi, ndanyaye. Pvanu hata wandru walo ndawo na wandiso ndja uhara, weri ndinda ze roho. Wandru walo harumwa le djamvi la Azali, wandru walo harumwa yezi, wandru wa CRC pia. Kutsusubuti pvwa etswa pvilila. Na Azali andza ya ulwa wone motro. Wadjiundjilia na wontsi pia Itsandra mdjini. Pvala ha Azali. Bahi yesa ya kantsi kirasmi ukana ye motro haulwa hafu. Wandjiwa magarini watsawa pia kutsuona mndru ya subuti ya rongowa bwabwabwa. Katsi ndo haringwa ndja harumwa midji mabavu wadotowa, kwana ngwa haringwa soutenir we mhuu wahe daula ngwa sisa udjau. No ili wahundre mba ufwarizi. Parce que ila, wala wandru watsona dignité, wandru watsona haya, wa organiser he namna ila, parce que ye base ya CRC, nde namna ila ndrongoo za communication. Waziya ye tahatima yahe motro woyi, wende wabayo Misiri. Sha wo ngwandjiyao midjini welani, she itrendwa shadjiri. Hama nde mba Hamadzi yahe préfet wa Fumbuni, ulo Fumbuni, mba Hamadzi tsiyo. Mndru kudjo ngambo sha, hena mne mbaba ola yarongowa ani, mndru kutsona mndru mba Hamadzi. Ine namna rudjo urongowa, hauka si wasaya karisira hata mba ndrongoo rirao, ngarirao Mungu siku ya djuka wadja rirenge, ngwadja ile rihome hauka, kapvatsi ya paro henda ya hadja. Sha hena mne mba préfet, ye mba préfet, ye mba préfet ya Mbadjini, ya Mbwani. Kowe Mfumbuni. Ila mba Hamadzi, mndru ngu umezi, parce que Belu, ila nde mnambo wa Belu, ani pvala ngwambo hari ya hundre, ani no ili yatso hantso préfet. Ula mndru ulo préfet randzi wakati wa Ikililu, Belu neze Azali tsi ndo mbe ha préfet, sha wa mundru yapvo, sha hende handjo mi, kabwani ha Belu, ne makosha nunuka na iya Belu, ngudo ya homba, no ili hari hantso préfet, halafu ngudjihundro, ya dorongowa hena mna ila. Quand même. Apvo nge Wakomori, sisi ritowa nyaswaha zindji pvanu. Ze video zapvira mezi na mezi. Riwonesa ze ndrongoo pia za ho wanaharamu wanu. Sha ye namna ye motro woyi acte reka harumwa ni wandru wahe sirikali. Reka kadjarumwa ni wandru wahe sirikali. Reka ila volonté yahe motro ola, mfano. Reka ye wola wandru ani hatsoka ntsi hafikiri hata hadjihundru ka ngufanyo acte ila. Reka harumwa ni mndru wahe ezi. Reka hakadjarumwa ni mndru wahe ezi. Ye motro hatsongesa Azali no wandru wahahe warohe kibri. Wapvuhe kibri. Hauka wontsi pia ngwao ma surpris. Pvanu hapvaha ngamwonao ze maulida ngwao washashi. Ngamwondjo uona hata harumwa ze mashuhuli. Ngwa hata ze biyaya za hema, ze djumwa. Ngazidjo upvunguza. Yapvo ye motro reka harumwa ni wandru wahe ezi. Reka kadjarumwa ni wandru wahe ezi. Reka ila volonté yahahe. Sha hapvuhe kibri yahe mzeye. Ye kibri ipvuha. Hauka ye motro pvahanu yalala Mngu namrehemu yamlaze pvwa djema. Mngu namrehemu ye motro ola pvahanu yalala. Hena mna. Hena mna ye acte yadjihiri, ngamwona ukana pour la première fois. Rangu Azali yaredjei harumwa ezi rilo na maha mfukare honda minane. Leo ndo mwaha Azali yatsohenda o Nations Unies. Yende yatowe mnyanya. Yapvo tsi uka pvo hadjiviwa pvo yapvehe ministre, kadjadjiviwa sha yafanye pvo kwa, yo nde mwana ola. Apvo Mngu namrehemu yalale pvanu yadjaanlie kage harumwa rehema na amani na usalama ye mwana ola. She acte yahe mwana ola yaifanya, yitriya mba hindru kangani hauka Azali arudo marengweni. Hata yadjoka ureprene yadondo marengweni, ngapvadjo urengwa wakati windji. Yapvo ye kibri ipvuha. Halafu leo, ngodjo ona mbaha za madzi. Na wana ziromba mbuzi. Wandjo midjini hatru, no harumwa mabavu yahatru. Wandiswa bahari ngwao ho dingoni mwe mhuu wahe daula, haumezi na promotion 10 000, bahari ngwalipvwa wana 10 000, waona contrat. Tsi mba ndrongo hata, ani, wandru watsona haya. Sha ye acte. Randzo rionese pvanu. Ye mahakama mwaifanya. Handza ritowe roho ya rume sujet inu. Ila Wakomori kwadjaka ulinda ndrongo katili izo mwafanya. Pvala izo zatsongesa sisi rarenga ze video zinu rababuha he namna imoto ya ulawa, he namna imoto ya ulawa. Pvala mkauka handza ili mbaye mbapvi izo rahamba. Mwonese nde hata leo inu mprécise, parce que procureur siku yaka urongowa, kadja précise le dzina lahe médecin. Bahi wandru djo wadjuwe ka colonel Naufal. Leo ye harumwa communiqué nde yatolwa, yaoneswa ka colonel Naufal. Pourquoi? Ili Wakomori waelewe ka pvwaka docteur ya, wo docteur wa ho ezi. Wo docteur wa he ezi, ngamwandzao ya be hindri katili zo mwandzao. Donc, handza ruwenese kana Wakomori, kwana uparo ka satisfait kali mahakama yalo Komori, ne mba ezi ya ndrabo iyo. Shefu hanyu hapvulwe kibri, harudo marengweni, na mfanye za ufanya zontsi piya, sha harudo marengweni. Hata djo ka ureprene, nge, yapvo wakati ngwendao, sha ho ukweli, shefu hanyu hapvulwe kibri. Niwonese sujet ya pvili pvanu. Kao wandru wendji ngwadjo uyelewa mbapvi nayi. Sha wakati udja, wauka ye opposition, reka ya ndrabo, reka ya kweli. Sha wakati udja wauka ntsi mfikiri. Mloleye. Mloleye Wakomori. Pvanu opposition, tsi hwandza ezi. Sha opposition, nde stratégie, na uonesa ukana, parce que pvanu politique inu hikima. Leo inu kutsina pouvoir, sha ngotowo namna ya plan ya maendeleo kana, eka tsihundru pouvoir, he namna wanu wafanyao hapvaha, sha eka tsihundru mimi, tsidjo shinda nifanye djau, nise djau. Sha opposition tsi udeya, na udezana, na wamba katsi raisi, na yeendelea. Tsikandza niwonese pvanu. Opposition jimla. Nde opposition jimla. Tsidjo handza mkentsi mparane. Baishwa ngaridjuwao ukana harumwa wanadamu wambao ngwaremao yezi Azali, ngapvo baadhwi ya hanyu mkontsi umabundjilioni. Mwamba ngamremao Azali, na wasaya warumilwao ni Azali waye. Werdi Azali yetsongesa ya avance. Pvanu emana Azali ya avance u, ndo wandanyi mwambao nganyi contre yahahe. Yemana Assoumani Azali ya avance u harumwa yarenge ntsi hatru mateka hata ra maha minane, nde namna ya ze réaction za hanyu nyinyi mwamba nganyi contre yahahe. Pvanu sisi sha hatru sisi kartsi harumwa janibu fulani au janibu fulani. Ngari contre yezi, sha kartsudjibiwa ne namna umwendo tsena wanu wambao ngwaremao Azali. Tsi mpaka ridje pvanu rudo vumbwa madzina ya wandru. Sha he namna ye situation iliyo harumwa entsi no pvanu yentsi ya hondra. Il est temps ya ukana baishwa wararu wane wambilane kweli. Hauka mwono acte ya djihirisiwa ne mwana woyi. Hata Azali tso yandja ndani. Ya roho marengweni. Inu nde iwonesao ukana yembe ivu. Sha ibaki wandru waelewane wadjuse lebwe hadzima wapve yembe. Mna mwana wa 24 ans au 22 ans, yashangaza raisi. Yapvo enge nyinyi mkantsi ha fikira ndzima, ha uwadzima, ha ukweli, nyi ma opposants wa mwambao nyi ma opposants. Badi ze ndrongo zinu zidjoka zihisa enge ngamwambilana ukweli. Hauka mwono, pvanu ndizo reke mwana wola harumwa. Reka kadjarumwa, reka ila volonté yahahe. She acte yahe mwana ipviri ndro Mngu na mrehemu. Ye acte ipviri ndro. Hauka raisi harudo marengweni. Yapvo ila ngewonesa ukana pvanu enge wabuha wandru wararu wane watsanu. Wakana, waka nkonyo ndzima, wetsina unafiki. Nyi mwambao ngamremao yezi ya Azali inu. Wallahi Azali adjusa pvontsi, hauka mdjo shinda mumkabili. Donc, nyinyi, ma opposants, mtsongesa Azali ngu avance hata maha minane, hauka ngamwambilanao ndrabo, raili kamdjatowa ye esprit ya ukana ntsuhenda pvala nafanya ndrongo fulani, shele fulani atsidjorenga, raili, ani, yo nde namna ze jeux ziliyo, unu, ani, haini mndru ngutsotsaha ushefu. ema opposants. Haini mndru kutsotsaha ushefu. Wala hata tsi wandru wa paro vote wa u conseiller municipal o midjini yawo. Ngono wandru wadjirenda uka hari woma opposants hata. Wandru ikao kwadja paro rumishi harumwa entsi yahatru, hau wakantsi harumwa entsi yahatru, hufanya siasa harumwa entsi yahatru. Sha ndo tsokana Azali na lawe yani. Pvala bahi bahari, ngwatrao karavati, mndru ngutsoka tso ndani hahe hata karavati. Haono halala, haono tabirika, halamuha, haono le foto lahe pvo yatra karavati ya hatso bandani, pvala hadjisa yake raisi, hadjisa yake opposant. Yo ndo pvahanu ye mana yentsi yarundra pvanu, ye mana Azali ya avance wa taba. Raili kamdjatowa ye esprit, nyi ma opposants, wontsi pia jimla. Ya ukana pvanu wa mwandzo Azali yarohe mimi nde nirenge. Sha eka mwelewa ka on est là pour une bonne cause, nde namna ya u déranger sirikali ya Azali. Wallahi kamna uwaswili pvahanu, ngamwambao Wakomori ndrabo, pvanu hapvahatru Wakomori watukiwa nanyi, wa dépenser ha nanyi, ani ze ndrongo wizo, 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 ani ngazitukia Wakomori watukia one zinu. Sha pvanu Wakomori hapvaha, hapvaishwa nda wanu wankilwa uze 10 000. Ngwaendao harumwa ye mabundjilio yahe CRC. Sha nu hapvaha wahele Wakomori walio, hama mndru ulo madzi. Ngudjuo ka yala madzi yalao, sha kapvatsi mndru yamweleza yamba yarantsi ye madzi yao, ba yao madzi. Sha ye namna Wakomori walio. Wandru pia ngwaelewa uka Azali harenga ntsi haikaza pvahanu. Wandru pia ngwaelewa uka yentsi ketsuhenda usoni. Wandru pia ngwadjuo uka Azali haranganya yentsi nda ine kipwa henu wana. Ni mdrumshe. Sha bado kapvatsi buha mndru yambio Wakomori hau ukweli waelewa ka yala madzi ndo walao. Yapvo nge Wakomori, nyi ma opposants, amfikiri ukana, wakati udja, parce que mwono ukana, enge pvatso buha. Tsumwambiani, wauti wandru wendji. Enge pvatso buha wandru watsanu. Wambilana kweli, tsi mtsiambie mtsifanye wendji, mkubaliane. Badi wadjo buha fanu zindji, harumwa ye mabavu no midjini. Wadjo buha fanu zindji harumwa ye mabavu no midjini ne masiwa. Hauka pvale acte yahe mwana wola rotso ndo redjeza baishwa harumwa, hauka dja harumwa. Sha ila itowa wandru wendji uhara, hauka pvanu fasili horenda président nayi. Pvanu tsi mpaka coup d'État. Tsi mpaka coup d'État yi organisé wa na 100 personnes, hau 50 personnes, wase Moroni, meli, hau avion, mana izo ndeze voies za undja Komori. Sha ye namna ya ushinda wandru wa déranger zinu, iyo ibulo mwango ne mwana ola, nguna mrehemu. Apvo nge Wakomori, ma opposants, na mfikiri ndo, parce que pvanu ye plan iliyo harumwa ze affaires zidjao zinu. Ye plan iliyo ndo ensemble. Iyo ndo pvahanu wandru wadjoka wenda Sheididi, Fatihu Mbabahe yadjoka Azali yadjoka udjiuzulu harumwa ye pouvoir, ili ye yafe mwanahe ya continuer mandat inu, inu. Selon ne namna ridjini bahari, ne namna rifanyao ze hazi zitswa. Yapvo eba intsi ndo wakati wa lazimu ka leo inu mndru dja Mamadu na Hamidu Karihila harumwa ya Mahame. Mdji mobiliser. Ye mna harama madzi udjo tubuti yandze mwandzo yahibe voti harumwa ya Mahame. Wandru wa Mamadu na Hamidu Karihila mwawarenga mwafunga zikabaya. Wadoholela madjankudi yezidjo ufanyishiha Mbadjini la même chose. Ye Mwinyi Baraka ani ze fahami, ani mndru yadjitoleya au fond. Yenda, parce que zintsi voti za gwandzima hama nde za présidentielle na magouverneur. Pvanu leo inu Kiki, ye na député Msaidie, na ndopvi, na Razida, enge ngwamwambila na kweli randzi Moroni Sud. Apvo mdjoshinda mmobiliser. Sha nde ka ngamwambila na ukweli. Ba pvanu ye taabu iliyo kapvatsu ambila na kweli. Ze ndrongo ndziro ziliyo kapvatsi kweli. Parce que pvanu emana madéputé wala wapvira, emana Azali yalo na madéputé wendji. Wala rutsidi waze ka ze voti zapvira, zahe madéputé, ema opposants kwadja participer hata. Nde mana ye assemblée ilo Azali haeshe. Sha ngamuamini, pvanu e acte inu idjiri wakati wa Sambi. E acte yahe madéputé inu idjiri wakati wa Sambi, Sambi hasasanya pia. Ndaye na Kiki, warenge. Sha pvwatsoka madéputé wararu hau wane wahe ma opposition. Parce que kwadjashinda wahiba, ni wabaziza. Ngazidja, ye le seul député Ibrahim Ali Mzimba, hakana alliance na Abdou Soefo Ngongwe, wa mobiliser. Kapvatsi Sidi, ministre Sidi haka hwenda député, sha kadjashinda wafanya ndrongo. Parce que wa Abdou Soefo na Mzimba wa mobiliser ye Mbadjini. Iyo idjo djisa leo inu, wafanyise ze alliance izo. Riwone ka pvanu mabavu yahanyu ne midji yahanyu zintsi bwabwabwa. Eka pvanu kweli ngam maîtriser wo midjini yahanyu. Leo inu ye Itsandraya, ngiyo madéputé waili. Mwinyi Baraka nge côté ndzima, Fahami nge côté ndzima. Iyo ndo utsoka muhadisi mrwaliyane. Haina hali Fahami ngudjo ka ubazizi wa Isanda mdjini, ohanyu. Hausaba Mbodoni ho walola, rangu emaha walola iho. Sha izo pia ngandzo organisation. Eka katsudja harumwa eka iyo. Sha wadjo udjitolea wamba ngwandao harumwa ze voti, ritsi wa qualifier ma traître. Apvanu haini mndru ngena hikima yahahe. Hauka pvanu nyi ma opposant, kamdja paro kantsi mwahadisi ya nkome mwaelewana ka ngamwendao harumwa mission ndzima. Sha haini mndru ngena mna kanga wahahe. Apvo nge, ene mbapvi nakandza niwonese pvanu. Harumwa sujet iyo. Ngamdjiyo harumwa sujet important. Namba ngamdjiyo mbo pvanu ya pvahama namtsira kawirenga muda mwindji. Nde dossier ya ho wandru wa Comores Actualité. Ha video naifanya. Yahusu uzuri wa dini. Ndjafanya video tsena rangu siku iyo. Tsika uonesa ukana Comores Actualité warumilwao. Katsaba Comores Actualité wangu wendji yapvo walo yapvo waendesao. Kina mwanama, Amina mwanama wa damu, Dima Abubakar. Sha ngamvumbuo la salasa, na tsidji kamlasi, parce que tsifanya video wasubuti, samahani, kado ndzima. Kamlasi na tsidji la salasa, tsidji ndawapvi. Wafanya video, wakauonesa ukana hari fundi Musa Adamu, wa uzuri wa dini, hanrumu nitore Bambao, hanrumu nideye wandru, niwonese ukana mimi tsi mdji fundi Musa. Mi tsi mdji fundi Musa. Sha eka nyinyi wana mbaha za madzi, ngamrumwaoni Muhammad Ismaila, tsionesa ukana Muhammad Ismaila ndo umrumwaoni, rangu siku Muhammad Ismaila homde, yaona fundi Musa, yandjia Beit Salama, yahadisi ndaye na Azali, Azali yatowa Muhammad Ismaila ho biro, amba ukana ngamhadisi ki, pvala dzahani la Bambao na Mbuda dju, sisi majirani hakura hana mde ngarihadisi ukijirani, roha pvo biro, Muhammad Ismaila handja roho mbi. Parce que Muhammad Ismaila harumwa ye ankili yahe pvala fundi Musa ngwandzo ministère. Hau fundi Musa ngudjo kauwania Issa Soule. Hauka Muhammad Ismaila, yeka pvendze Issa Soule, ani yeka tsotsa haya djusele dzitso ya mwone. Izo ndrongoo zilo na témoignage. Hauka Muhammad Ismaila, hakaya, haka ambassadeur ndahupvi Arabie Saoudite. Waka voti za madéputé. Muhammad Ismaila hatsindzi billet hadja Komori, yadje yamenye ze voti za Issa Soule. Izo ndizo rahamba. Yapvo ramba ndrabo. Na ngamzidjuwao ka izo kweli. Wa Bambao ngwazidjuwao, wa Mde ngwazidjuwao. Holiho Issa Soule mengoni mwe wandru wahimiliya wo uzuri wa dini. Parce que député Issa Soule mengoni mwe wandru wahimiliya wo uzuri wa dini. Rangu siku Muhammad Ismaila yaona ka Issa Soule mengoni mwe wandru wa uzuri wa dini, harenge fundi Musa hamkaza manyo. Ndaye na Mugalidi. Fundi Mugalidi. Na pvanu ridiri wonesa ukana, eka leo ngamwandzao nyinyi wandru wa Comores Actualité, mwambe hari fundi Musa haido draguer wanawashe. Ye nyinyi kamdo draguer, yapvo mfuma ume. Hau yapvo nganyi wafiraji kamtsutsaha wanawashe. Eka leo iyo nde mna ndrongoo hari mwanamme hadraguer iyo ngena ndrongoo hindri. Ye ngapvo mwanadamu wa pewu wa utowa wandru malahoni. Hama Muhammad Ismaila homde. Na wanawashe watimizi wangapvi waroha ndolani Mde hasibabu Muhammad Ismaila. Yumrumoni. Eka mwanamme hadraguer mwanamshe. Yo aibu. Ye tabu nde ka mwanamme hadraguer mwanamme hama ndaye. Hambo se pvanu nyinyi nganyi harumwa ye côté iyo. Hauka ze acte mzifanyao ne marumi mirongozi mloniyo. Wandru wa Kamlasi na tsidjinda wapvi wao. Ze argument mzitowao, randzi wakati wa Er Darasa, mwaidunga, mwairenda tsi hindru. Na pvanu mtsidiwaza ukana apva ya udja mkaushe idi, Djibrilu na Er Darasa. Randzi mwatowa mapesa, mwamba ukana ngamlipvao Djibrilu, yapvo ndapvo yanda ya mwamba mwakana tabu, ya mwamdemande msaada. Apvo nge leo inu, mtsikentsi mwamba ukana fundi Musa Adamu nguni rumo, mi ntsumdjuwa, ntsina haja hanaye, nimdjuwe. Juzi haka Komori, tsambiwa ndro, tsambiwa ndro, ukana hapviri Dembeni. Hata hademande wandru wa uzuri wa dini wa Dembeni, walo Farantsa na walo Dembeni. Hari ngutsahe coordonnées zahangu. No tsiambiyo mdzadze hangu kana utsitowe ze numéro hangu. Ntsutsaha. Eka mimi mwandzani wahe, ndjadjo ziya, ndjadjo haraya, za bari hindri. Ye udjo ka pvanu ngapvo mndru unongo wambia mndru ka kudjo uka mwandzani wawe ya udjo ka ukarjau. Yeka pvele otsi djidéclarer tsamba mimi mndru wa uzuri wa dini. Yapvo ndapvo nadjibu waniyo. Sha izo randzo nimwambiyeni, mtsido hamba na mdo djidénoncer, muonesa parce que ngaridjuwa ukana ye umdru moni, Muhammad Ismaila Homde, na fundi Mugalidi. Yapvo mbuzi yeka ifanya mtsendje, udjo la hasara Muhammad Ismaila, kamrindjiya. Hauka Muhammad Ismaila, yeka leo fundi Musa Adamu ngu drague, hau haka udrague, d'accord, ye Muhammad Ismaila. Hatowa wangapvi wandru waume malahoni Mde, mzidjuwao. Muhammad Ismaila ngena ngapvo nyumba yahe mwanashe wahe ya hazili madju pare ya Mze Djeilani. Ye pare ya Mze Djeilani ngapvo nyumba yapvo yahe mwanashe wa Muhammad Ismaila. Yo uka Farantsa. Ye nyumba iyo nge, ngapvo Muhammad Ismaila ngena fuko yapvo pvala. Wo mndru wa siasa, wo waziri, djau, ngena pvala yapvo Moroni yapvo, yo doka tsimbo mshadjadjahe. Wangapvi wanawashe wapvulwa mba ni Muhammad Ismaila Homde. Yeka leo ridja rionesa ukana Muhammad Ismaila yena roho mbi. Ye ndrabo, ye Muhammad Ismaila hafanya Mde. Haka ministre pendant 5 ans wa Elbak, wa éducation. Hatowa bursu nga harumwa bamba wawo mdji wa Mde. Muhammad Ismaila haka ministre pendant 2 ans wa éducation, wa Union, wa Ikililu. E hafanya hindri, hado huza ze bursu. Pvanu bo kamlasi na tsidjinda wapvi na mdoreleza ukana, mtsitsorenga hari mafundi, mtsodja mtsowatafunya neze association. Na mrambiye izo Muhammad Ismaila ya mdru maoni. Izo yafanya harumwa bamba ono mdji wa Mde. E leo inu kapvatsi mndru yaka mna roho wa Azali hama Shaihani Mvuni. E mana Shaihani yatrinwa fitna na Azali, ola Muhammad Ismaila ndiya kotize. Nde yandja pvo hari pvala usoni mwa Fatihu pvala Shaihani yena mnandzi wao ni mbabaho, pvala ngudjo pvira, ngudjo pvehwa gouverneur, yapvo ndo udjo kana pouvoir, yapvo djau ngono, wandru wendji wamana na mbaba haho, hasibabu huka Shaihani, Muhammad Ismaila handjiya hata fitna, hauka Muhammad Ismaila wetsi mndru ulo na dignité, woyi mndru ikao yenge Muhammad Ismaila woyi mwanadamu mwendza hikima, mwendza ankili, ulo na vision, kayadjo rudi ya Beit Salama yende yado zingara ze nyungu za Ambari leo. Apvo ngenyi wandru mwahima mwandzo mwangamize ye maendeleo yahe ntsi. Hauka apvo ngamwangamizao ye maendeleo yahe ntsi. Ze association zirendao zema, e pvanu leo inu kamdja paro hundra mbapvi ndjema mwahamba. Bo kamlasi. Kamdja paro hundra mba ndrongo ndjema yafanyiwa no wandru wanu. Watsorenda mbi hata rangu siku wazalwa. Ye nyinyi kamtsina histoire. Woko histoire ya, eka tsi kamlasi, tsidjila sala, amwese kamlasi. Hudo ka shoferi wa Muhammad Ismaila, hudo tuhumulwa ka wo uremwa zindru ni Muhammad Ismaila. Wakati wa hale yapvo iyo tsoka, yapvo hani mndru ngena histoire. Izo zontsi piya ngaridjuwao. Pvanu si wandru ralelesheha bambao. Si wandru, Muhammad Ismaila yeye, eka haone video inu. Hau Muhammad Ismaila hambiwa, ngudjuo ndro, ngudjuo katsi yenshi zindji dami naye. Pvanu Muhammad Ismaila uwo ngapvo nyumba ya mndru Mdembeni, yaheya harumwa pare ya Maluzini, waruha Bonzami ngondo Ikoni, upande wa Goshini. Muhammad Ismaila handa harenge nyumba iyo haifanya pvala. Yapvo ngumwambiyoni mdeye, mwatake fundi Musa, mumdéstabiliser, bahari ngena wandzani na Azali, bahari nguishilano na Azali. Halafu yapvo, bambao, yapvo, ngwandzo tsoka ndaye haeshe, haini mwana mbambao, yandzo ya percer, ya harumwa ndrongo, reka politiki, reka tsi politiki, ani mharubati Muhammad Ismaila yandzo ya utiye, yangamize yentsi, na apvo yeye haka ministre yapvo plusieurs reprises, maha mili na maha mitsanu, yo maha mfukare ya éducation. Eze bursu za dimu zitolwa bambao nga ni Muhammad Ismaila. E mwana utso mbambao, utso ayi, utso mumde. Ande hori ya mde Muhammad Ismaila ya mwavanse ndo. Kapvatsi mwanadamu wa pewu hama Muhammad Ismaila. Eka nyi wandru wa Comores Actualité. Ngamwandzao ike nyi de nga, apvo ngamdjodo hamba izo mwandzao. Ngaridjuwao wa mndru maoni. Rotso watake wao. Rotso watake wa mndru maoni Mugalidi. Kapvatsi mwanadamu wa pewu hama ufundi Mugalidi. Mndru ya échoué maesha yahe. Apvo wo tsi mndru ulo na ndrongo tsena. Mndru dja Mugalidi. Mugalidi rimdjoze story zahe. Yakapvo yatake Sambi hata Sambi hamnome conseiller hambaye hanywa. Muhammad Ismaila la même chose. Wao wandru rimdjoze tarehi zahao. Muhammad Ismaila wori kaunwa kafe pvwadzima. Ngarimdjuo ze twabiya zahe ka kapvatsi mwanadamu wa pewu mwendza roho mbi. Ukande zahe bahi hama ndaye. Hau Muhammad Ismaila randzi kati ya mbwilo wandru waishiyao Muhammad Ismaila, Muhammad Ismaila ho mde. E hafanya hindri mde. Roha he mdrumshe wahe, roha nduhuze, hafanya. Izo namrambiye nyi wandru mumwaniyao, parce que pvanu nyi ngumrumioni, ili yahundre ndziya ya percer. Pvanu nyinyi ngamwandzao mwatake fundi Musa ba ye Mbambao, yarende tsi ndro. Apvo ngamdjo nda mwambe kana fundi Musa, hangwandzo yatake Bambao. Ye pvanu eka leo ridjarihimi ngariwaniyao ye association ya uzuri wa dini. Apvo mpaka ritsoka apvo rikane contact ndasi nao. On s'en fout. On s'en fout, ngapvo mndru pvanu we uka Paris. Ngapvo mndru Mdembeni ye uka Paris. Yo hambwa Said Mmadi Djitihadi, hanipara Messenger pvanu, ngwandzo yanimeta en contact nda mi na fundi Musa tsamba, tonton narizie yapvo. Narizie yapvo, parce que ntsina besoin nikane contact hau nidjulane nda mi na fundi Musa. Iwo mndru Mdembeni yalo, iwo mengoni mwa wandru wa uzuri wa dini. No tsamba ntsutsaha. Parce que yetsi nde zaripvi hapva no djeru ndo djulana na wandru. Karitsina besoin, sha izo rambao pvanu. Nyi wandru wa Comores Actualité. Eka mdungu eri darasa, mrende tsi hindru, mwirende tsi hindru bure, ha intérêt zahanyu personnel. Harudi hapvaha ngamwandzao mrumilwa ni Muhammad Ismaila, ha intérêt personnel. Contre ye uzuri wa dini na fundi Musa Adamu, bahari ye mdzali la Bambao. Bahari ngena uwandzani na Rais Azali, karina umbani nafasi. Yapvo djo ka uhanyunga, ngudjo hanyunga, yo djo ka honda ya créer ndrongo na créer, sha karina umbani nafasi bo malaba madzi. Apvo nge izo redo zo rakahandza riwonese pvanu. Hainu wakati mdjo rudi muheya mrongo wa rotso rudi ridje tsena. Karina umbani nafasi, wandru wa Comores Actualité. Surtout wantsi ndo Comores Actualité pia, waili. Mbaha za madzi mbili. Mbaha za madzi mbili. Riwono. Lasa lasa izo za udjiri ya mdzadze waho mnde. Wa Komori kwadjadiwaza. Yapvo wotsi mndru wa kantsi kirasmi mnde. Ngaridjuwa pvanu ngasina ze histoire zahanyu. Kapvatsi mwanda mutso na tarehi. Mbi ndjema ngizo. Yapvo leo inu mdje mkentsi harimwa na ndrongo wa batani, wandru wahafiliha na usaidia yentsi, na usaidia wandru. Halafu pvanu nyinyi nke harumwa système za mafitsi na roho mbi na upeu na ujaloux. Na mtsuhenda mwa créer ndrongo zahanyu riwone ka ngamdjo ushinda mkilo uaminifu. Sha pvanu ye taabu ndapvo ka wandru wa sirikali, wandru wa siasa. Muhammad Ismaila ho mnde na wao pia. Muhammad Ismaila harenge système ya ukana, izo ndazihisa, ukana Issa Soulé ngu nommé wa ambassadeur ya Arabie Saoudite, ni Azali. Hauka emana Azali, yalo Azali ya waswili raisi pvanu leo, o wandru waka umsaidia hosoni mwa Ikililu kana ze voti nazitolwa ya hundra hahundru, Issa Soulé mengoni ne wandru waka usaidia Azali, 2016. Yapvo iyo, pvahe Azali hakandza ya mrende zema. Ye pvahe ola Muhammad Ismaila hende hata fitna pvala hata, pvanu Issa Soulé pvala djau. Monsieur le Président, apvo ngotsoni wanife. Eka utso mnommé, apvo ngotsoni wanife. Yapvo iyo roho mbi na upeu wa mnde, wa mnde ngwadjuwao ukana Muhammad Ismaila yena roho mbi. Wa Bambao ngwazidjuwao uka Muhammad Ismaila ye wa peu. Izo tsi ndrongo razambao pvanu ka bahi, bahi ngaritrongo attaquer wandru. Ngaridjuwa uka Muhammad Ismaila nge derrière cette affaire ya urumiani nyinyi kamlasi na lasa lasa contre wa uzuri wa dini na mnde président wahayo. Pvatsu sisi pvo radjuwe hadisi ngaridjo uzamba. Tsi mpaka rikane contact na mndru. Tsi mpaka rihadisi na sina wandru. Yudjo kahamba tsi djau, yo affaire yahe. Nasi pvanu haina wakati mwahena mna mwadjitolea. Ukanyi ndo mlao mokura. Mwetrinwa zisahani zihuu mwa wandru washe hanyu eka nganyi nao. Pvatsu rotso djora rahule madjindru zisahani za bilauri, ritriniwa rile rikure, rirongowe pvatsu. Kamna kaushangaza wandru pvanu safara leo. Wandru wale wa Comores Actualité. Mndru ngu Djibril pvanu mwomba izo mwakahandza hata, karidjamba ka Djibril katsina défaut. Yo affaire yahe. Sha ngapvo zindji yazirenda zema. Sha mndru ngu upeu na roho mbi na ujaloux. Hapvaha tsa inu mdja, hapvaha muhantsi ya association ya darasa. Ngamwandzao mdje harumwa ya uzuri wa dini. Karina umbani nafasi. Mbaha za madzi. Ngarudjo wonana tsena wa Komori. Mwenyezi Mungu naridjaaliye za hairi, yarinike mwiso mwema kamwe ngwapvendze. Mwenyezi Mungu yadjaaliye wo uzuri wa dini na haina association ya humanitaire ya udjitolea wasaidiye wa Komori, si ngasi harumwa ze ndjema. Mwenyezi Mungu nadjaaliye eze association zinu zicontinue na pvanu tsena ngarutwao nyaswaha. Ze association zinu hama uzuri wa dini. Mtsikentsi mdoshiliyo wa mamba ze mbaha zinu. Mtsikentsi mwishile ze mbaha zinu na mcontinue combat ya hanyu. Mke tranquille, mtsishile ze mbaha zinu. Linu no onese exemple ukana Djibrilu haka pvanu hadoro wadjibu bahi. Wao wahundru nvu. Na mwalawe. Wallahi ngarengao ze défense pvanu. Mimi nde avocat wa ye association ya uzuri wa dini na haina ONG, na haina mndru udjo attaquer wani wa nonele salasa. Ngaridjo udja pvanu rizambe. Lirangu leo mi nde avocat wa ye uzuri wa dini na haina association. Karina uwo pvanu nafasi mbaha za madzi zinu. Pvanu haina mna mlo na telefoni ndjema, ngasi na telefoni ndjema. Kamuhimiri mbabuha, rotso hima pvatsu ni mbabuha. Mbaha za madzi. Karina umbani nafasi. Rangu leo mi nde premier avocat waheze association za ONG za usaidia. Ngaridjo heya pvanu rambe izo, karitsina besoin mdru yarifanye djau, au yase djau, izo ridjo hamba pvanu ngaridjo utunda. Mi nde avocat rangu leo. Mbaha za madzi. Leo mdru kantsi haina wakati lasa lasa, kamlasi, tsi djinda wapvi mbaha za madzi. Haini siku, haini siku, haini siku. Kamtsongo ipvi wanambi, haina ndjema. Bari bani hanyu mwanashe wanyu ma réseaux tu pia. Wandjiburi ulola ndeze kemba sha ula motro mtiti. Ula muamini kata mimi mhwahe swiri. Halafu mdja mrenge roho mbi na upeu. Na ngamtsongo ani bahi, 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 kamtsina hata argument, kamtsina hata mzia ze ndrongo za hanyu pia. Mhafiliha na ndrongo za kiroho mbi bahi. Kamtsina hata ndrongo mlo nizo fikirani za ukamsaidia hama ndaye, hau msaidia hama ndo wandru wanu, sha bahi roho mbi na upeu. Yapvo ngodjo isha ngwadjo fanya video, haya, waridi wambe zindru djina. Sha, waka kwatsina haya, kwatsina dignité, wanu wa Komori, mimi hama ndami, mi kado ishilia, mi kado wangalia. Ngasina 2 ans tsi wala waswafu. Mi kado waishilia. Halafu wale woyinu ngotsoona ze mbaha za madzi zinu, wande wali friti wa kura, wadjaza mabibwa, watsi wa heye, hanu, hanu, nanyi nyau. Ye mwanga ngasina, pvanu hena mna mdjo towa preuve. Bari pvanu ngao riwono ze video. Leo inu ngapvo video ya Mndzuwani yakauonesa. Eza husu uzuri wa dini. Ngapvo mwanamshe yarongowa yadjidéguisé, le djide la roha juzi. Ya 2 semaines. Yakauonesa ze shukra za fundi Musa Adamu. Yapvo pvanu ngapvo, haini mwanadamu ngena histoire, haini mwanadamu ngena ndrongo mbi. Mimi nakatsi pvanu ngamina histoire, ngamina ndrongo nasifanya mbi. Sha pvanu mdru djuwa wakati hadjifanya hazi sha itsokana na le shetwani. Hapvahana rambe ka fundi Musa hadorenda nayi. Sha hapvahana la shetwani. Sha ndrongo zapvira inu maha na maha hari haparo fungwa yapvo iyo nde ndrongo mwaizingara. Za bahari ndi mwatso yamba hale. Sha mwamba ule wo bahari iyo roho mbi na upeu. Apvo nge izo rakandza rionese pvanu wa Komori. Mnyezi Mungu narinike zo kana hairi nasi. Mnyezi Mungu yadjaaliye walo mo lopitali wahundre unono. Mnyezi Mungu yadjaaliye wandzo wandru waume wawahundre, wandzo wana wawahundre, kamngwapvendze. Ngarudjo wonana tsena kamngwapvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.